cas d'une suspicion d'une atteinte vasculaire au niveau des carotides, nous allons procéder à une auscultation pour évaluer s'il y a présence d'un souffle ou pas au niveau carotidien. Nous prenons le stéthoscope du côté cloche, nous venons à l'intérieur du sternocléidomastoïdien pour percevoir l'artère carotide. La présence d'un souffle à ce niveau doit être comparée avec l'émergence de l'aorte au niveau du cœur, deuxième espace intercostal. Si vous avez la présence d'un souffle à ce niveau, nous serons plutôt présence d'un souffle d'origine cardiaque qui va se répercuter le long de la carotide.